Ndabashikiriza indamutso ya Sebarundi, umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, aho aramutsa abarundi bose abari mu gihugu n'abari hanze y'igihugu, agira ati: "Amahoro abane namwe." Iki kiganiro kiremeshejwe kuko turi mu mahoro n'umutekano. Inkingi n'inkinzo z'igihugu zigizwe n'abo bose bitanga kugira ngo bisasagare. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba ashimira cane abo bose bitanga ijoro n'umurango kugira ngo tuyateramire, gutyo ntiturekure ico ciza twafashe. Umukuru w'igihugu c'u Burundi aributsa icatumye abarundi bashika ku mahoro aramye atari amahorerane. Igihe igihugu citera iteka mu kunywanisha abaco no mu gukomeza ubumwe, bagatahura ko umwansi basangiye ari ubukene, kandi ko ikigwanisho co kubutsinda ari ugukura amaboko mu mpuzu bakijukira ibikorwa vy'iterambere, baratahuye ko umutamana biyambitse kizira kuwiyambura, kandi ko imbere ari heza. Nk'uko adahengeshanya kubishikiriza, Sebarundi arashimishwa n'ingene akamo atera abarundi ko kugwiza umwimbu bagatahura, bakijukira gusohora isuka no gukora iyindi migambi ibateza imbere, igateza imbere n'igihugu cacu. Muri kino gihe akaba ashimishwa cane n'umwimbu w'agatasi, cane cane igitegwa c'ibigori. Akaba asaba ko muwubungabunga mu kuwurinda ibungwe no kutawusesagura. Nyiricubahiro arashima kandi ingene abene gihugu bariko baratahura akamaro ko gukorera hamwe mu makoperative, kuko vyagize akamaro mu korohereza abajejwe intwaro n'abagoronomu kubakurikirana no kubahimiriza vyoroshe. Ivyo vyatumye umwimbu wiyongera, bibungira kandi ubumwe, urukundo no gushigikirana. Nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi aranegura abarundi basa n'abariko barata imigenzo n'akaranga vy'igihugu cacu, akibutsa ko utakaranga ukaba utaye akabanga. Asaba abavyeyi gukunda no gukundisha abana bibaruka imico myiza yakujije Uburundi n'abarundi, kugira ngo tuvyubakireko maze bitubere inkingi y'iterambere, kuko igihugu kitagira imico n'akaranga kiba kimeze nk'igiti kitagira imizi. Ako kamo agatera kandi abarezi ku mashure bamenye ko abavyeyi babarungikira abana kugira ngo babaronse ubumenyi n'imigenzo myiza. Ikiganiro kibaye tukiri mu ntango z'umwaka w'2025, umwaka witiriwe umwaka w'umunyamwete. Sebarundi asaba umurundi wese n'uba mu Burundi kugira ico akoze yisunze imbona kazoza y'2040 n'2060, kugira ngo igihugu cacu kije mu nzira icerekeza kwihangiro ciyemeje ry'igihugu giteye imbere. Mu gihe aho bukera buca twinjira amatora y'abashingamateka, abakenguza amateka, abahanuzi b'amakomine n'abahanuzi bo ku mitumba no mu makartier, Sebarundi asaba abarundi bose ko boyakora batekanye mu kwirinda basesa nkuyoze, mu gutora ababafitiye imigambi ibateza imbere, bakabereka inzira zitazimiza, zibanywanyisha, zibakundisha ibikorwa. Umukuru w'igihugu c'u Burundi aratera kamo ugwaruka kudasamazwa n'abanyepolitike kenshi barukoresha nk'ibiraro bibashikana ku vyo bipfuza, akaruhamagarira kubandanya rukoresha umwanya n'inguvu zago mu kwiteza imbere no mu vyubaka igihugu. Sebarundi asaba abarundi gukenyerera ukuri, bakikwiza ubutungane, kugira ngo birinde gutetereza abatuboneye izuba, bakaturaga ubutwari n'ubuhizi tuzoraga abuzukuru n'abuzukuruza. Kugira ngo dushike kwihangiro twihaye, Nyenicubahiro arasaba ibisata vyose gukora vyivuye inyuma ku neza y'igihugu, akaba asaba umurundi wese gushengeza abanyuruza itunga ry'igihugu n'abagibiturire, kuko hariho abimbura ivy'igihugu ariko bakimburira mu bigega n'ibitiba vyabo. Nk'uko twama twabibonye mu ntara nyinshi, ingorane mu gisata c'ubutungane ni nyinshi. Nyene icubahiro asaba abajejwe ico gisata kwiyambika umutamana, batunganiriza ababitura bataravye nkunzi canke badapfumbatishijwe, bagendere akarangamutima k'ibanga n'ibango ryabo, ubutungane busasagare kandi bwiganze mu gihugu cacu, Abarundi bakenyerera ikivi c'iterambere kitwerekeza ku mbonakazoza twiyemeje batekanye. Mu gusozera, nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi ahamagarira Abarundi bose kugira gwabo amerekero y'iterambere y'uko Uburundi buzoba bumeze, aho twifuza ko bwoba ari igihugu cifashe mu mwaka w'2040 kandi kizoba ari igihugu giteye imbere mu mwaka w'2060. Iyi mbonakazoza asaba ko yoba ihangiro rya zina Murundi wese mu vyo asanzwe akora. Murakoze.